Qırıma çoq şeylerin kördik, başımızdan keçirdik işte. Mektepke uje varğanda bize balalar, kiçkene balalar, Snimite ştanı, posmotrим, сказали, что у вас hvostı yest. O qadarlıq tot samıy. KGB evlerimizde er kün kelip baqar ediler, postoyannıy kontrol. Özüni tutqanda ana bile tutar edi. Oları, olar boysunmağan balalar. O qadar merhametliler olar, o qadar yürekleri temiz. Bu sudyalar qorqar edi. A merhamet tübüne cemaat kelgende, Allahu akbar qıçırğanda, olar aş başını ana bile saqlar edi. Olar bizden qorqaylar, bizim milletten qorqaylar. Rossiya ükümeti, o birinci terrorist, o dünyanı çevirdi, taşladı. Rusiye Qırımğa kirdi bir kün içinde. Bir kün içinde ondan da yoq olıp kiter. Biz musulman balalarımız, biz qırımtatarmız, başını kötermege kerekmiz. Bir vaqıt bir şeyden qorqmadıq biz, bir vaqıt. Bugün de qorqmayıq. Qırım bizim, o bizge qaytacaq, başqa bir kimsege qaytmaz o. Taqdir yolları nice acayip sözlerdir. Kimselerni bu yollar sındıra, kimseleri ise boysunmayıp daa da quvetli ola. Bugünki musafirimizni taqdir yolları nice sınavlardan keçirdi. Amma boysunmayıp, sınmayıp, daa da quvetli olıp özüni kösterdi. Qırımğa, Vatanımızğa qaytqanlarından birincilerinden edi. Birinci ağırlıqlarnı o kördi. Soñ ise qartlıqnı raat-raat keçirecek vaqtında Rabbimiz yañı sınavlardan bu musafirimizni keçirdi. 2018 senesiniñ soñunda Putinniñ apishanesine tüşti. On ay devamında nice ağırlıqlarnı kördi. Amma sınmadı, boysunmadı ve şimdi ise azatlıqta. Ve aytqanıma köre siz endi añlağandırsız, bugünki musafirimiz, sabıq siyasiy mabus Edem ağa Bekirov, biz ise keldik onen subetleşmege. Selâm aleyküm, Edem ağa. Taqdir yolları programmasında siznen subetleşmege çoq memnunım. Ve birinci sualim, Edem ağa, er kesge bu sualin berem, qırımtatar halqı olaraq bizim tamırlarımız Qırımdan başlay ve siziñ horantañız Qırımnıñ ne yerinden ve sürgünlikten soñ qayda tüşti horantañız? Anam Uluzenli, Aluşta tarafı, Aluşta rayonından, babam Demirçili. Sürgünlikke tüştik Özbekistanda, Taşkent, Taşkent oblastınıñ Angren şeerinde yaşadıq. Sürgünlik aqqında, şimdi sürgünlik şaatları yıl-yıldan azlaşa. Siz endi sürgünlikte doğdıñız, amma ana-babalarıñızdan sürgünlik aqqında ne eşittiñiz? Böyle aqılıñızda eñ müim şeylerden ne qaldı? Nu, olar da ondan çıqqanda, anam 32-nci senesinden edi, babam 33-nci senesi. Olar öyle çıqqanda, çıqarğanda eto Özbekistana, olar on dört, on eki yaşındalıq ediler. Da, uje er şeyni añlılar, er şeyni bilir ediler, er şeyni kördiler işte. Aytır ediler, nasıl yollar içine adamlar vagonlar içine keçe, nasıl ölgenler, nasıl taşlağanlar vagon içinden. Olar da Bala olğan soñ da bu şeylerni pek kötermege qıyın edi olarğa. Onıñ içün qorantaları balaban edi. Babamda sekiz adam, sekiz bala ediler. Anamda da altı bala edi çıqqanda, etot, Qırımdan çıqarğanda. Onıñ içün er vaqıt aytar ediler, işte, Alla saqlasın dep, bu künlerini körmege. Biz çoq şeylerni o balalıqta añlamaz edik. Bala ne bala, bala, balağa ne kerek? Ana-baba yanımızda, aşıñ suvu var, işte, oynamağa yeriñ var, o şeylerni añlamaz edik. On sekiz mayısta er yıl anamnen babam aytqanda ağlar ediler, biz añlamaz edik o şeylerni. Soñ uje tikarançıq ösken soñ kördik, işte, añlamaya başladıq, ne, nas, neñ keçirdiler bizim ana-babalarımız, bitamlarımız neñ keçirgen. Nu, bizim qorantamızda bir qartbabamız, işte, yollar içine keçindi, babamnıñ babası. Anamnıñ babası o partizanlıq edi, cenk vaqtına partizanlıq edi. Bir kün, bir gece qorantası, qoranta balaban olğan soñ keldi evge, onda bir kimse çaqtı işte. Ondan soñ bir kimse bilmey, qanda oldı, qanda çıqtı, ne olduğını bir kimse öyle de bir kimse bilmey. Balalıqtan Özbekistanda olğanda sizge qarşı nasıl davrana ediler, aqlıñızda ne qaldı? Çünki bilemiz, böyle sovet propagantasından bağlı böyle davranış, bazıları aytalar, yaman edi. Nu, Özbekistanda biz o şeylerni añlamaz edik, biz altı yaşnalıq bala edik. Altı, altı yaş, beş, altı yaşnalıq uje aqıl, aqıllarımız çıqançıq çalışır edi. Nu, o şeylerni körmez edik. A uje Qırımğa kelgen soñ o şeylerni kördik. Onda yoq edi, onda bu ekimde musulman içine yaşam, yaşadıq. Ekinci tarafı, uje yıllar keçti, özbekler de tatarlarğa başqa taraftan, başqa köznen baqmağa başladılar. Onıñ içün o şeylerni biz onda añlamadıq, körmedik. Amma bunda Qırımğa köçken soñ, Qırımğa çoq şeylerni kördik, başımızdan keçirdik işte. Endi olmasam Qırımğa keçeyik. Bilgenime köre, siz asıl da halqımızdan böyle birincilerinden Qırımğa azat oldıñız. Bu 1968-nci senesi siz Qırımğa kelgensiz. Asıl da bu nasıl oldı? Çünki bütün halqımız daa sürgünlikte edi. Sizge nasıl olıp da böyle yol Qırımğa açıldı? Men babamdan eşitken, anamdan eşitken şeyler işte, babam şahtada çalıştı Özbekistandan kelgende. İ şahtanıñ naçalnigi keldi işte, ana kim Qırımğa istey? Ayder, sen isteysiñ, istediñ Qırımğa ketmege, çaremiz bar, ana ükümet berey, yol açay bir-eki qorantağa, isteseñ yazarım. Babam da ne anasından soradı, ne soylarımızdan sorap, ayttı, yazıñız, men Qırımğa ketecem. Soñ evge qaytqan soñ anasına, bitamızğa ayttı, işte, ağasına, kadelerine ayttı, men qorantanı alıp Qırımğa ketecem. Bitam ağlap başladı, sen bir özüñ nasıl tiysiñ, biz mında, epimiz mında olğan soñ, sen onda ne yapacaqsıñ bir özüñ, istemedi yibermege. Nu, babam inat edi. Ayttı, Qırımğa ketecem. Значит, Qırımğa ketecem. İ 68-nci senesinde verbovkanen birinci, uje, nu, sayılı ekinci verbovka. Вообще, faktiçeski o ekinci verbovka edi. 67-nci senesinde bir de birinci edi. Nu, o qadarlıq, nu, adam, o qadar adam çıqmadı. 68-nci senesinde o çıqtıq. Biz Canköy rayonğa tüştik, işte. Sizde çoq adam çıqıp olamadı, barmı? Yoq, yoq, onda. Ne qadar adam o vaqıtları, bu 67, 68 senesi Qırımğa qayttı? Nu vot, biz Angrenden beş, altı qoranta çıqtı o vaqıt. Az adam. Ükümet çoq adamlarnı yibermez edi. Asıl da bu cibergeni neden bağlı edi, men añlap olamam. Eger de bütün halq anda olsa, böyle beş, altı, yedi, sekiz, on qorantanı Qırımğa alıp ketip, nasıl maqsatları edi? O vaqıt Sovet ükümeti istedi köstermege dünyağa, Biz tatar, qırımtatar milletiniñ işini çezecemiz. Körsetmege. Közge kirmek içün. Közge kirmek içün körsetmege, ana, prava çeloveka ne naruşayetsa dep. Onıñ içün o şeylerni başladı açmağa. Amerika o tarafı, o vaqıtlar Svoboda, öyle bir radio bir peredaça edi, Radio Svoboda. Er vaqıt tatarlar içün aytır edi. Ükümetler köterir edi bu şeylerni. Amma dünyağa körsetmege biz yahşımız, ana olar yaramay, Stalin yaramay edi, biz bu milletniñ işini çezerik dep, onıñ içün ana bile yapıp verbovkalarnen birinci 68-nci senesi qorantalarını cıyıp Qırımğa yiberir edi. İ to Qırımğa ketirip köylerine yibermez edi. A bu çöl tarafı, Pervomayskiy rayon, Canköy rayonları, Nijniy Gorki. Merkezden uzaqçaraq. Da, bu çöl, çöller içine qoydı. Bize, biz Canköy rayonınıñ kolhozına keldik, işte, sovhoz Mayak, selo Krımka, sekiz qoranta edik. Biz yaş, altı, mında altı yaşına, yedi yaşına balalar keldik. Uje bundan soñ biz añladıq, nedir sovet ükümeti. Asıl da sovet ükümeti bizni halqımıznı sürgün etkeniniñ maqsadı, sanki dersiñ, halqımız satqın, predatel lağap qoyıp. Endi bu aqta, bu qorantalar qaytqanda. Yerli sakinler endi toldurğan, Qırımnı toldurğandan soñ, Rusiyeden, diger sovet ükümetlerinden ruslarnı ketirgen soñ Qırımğa, olar qaytqanlarğa nasıl baqa ediler, ne ayta ediler? Qıyış baqa ediler. Olar biz, biz kelgende birinci iyün ortasında, vot yazda keldik biz. İ mektepke uje varğanda bize balalar, kiçkene balalar, Snimite ştanı, posmotrим, skazali, çto u vas hvostı yest. O qadarlıq etot samıy. Alâ propaganda, zeerden de böyle bir telükeli bir şey. Eto balalar ayta, znaçit, balalar aytqan soñ, qorantalarda da o laflar çıqar edi. Quş Qıyış pek yuvasında qıyış baqar körgen. edi, yahşı işler bermez edi. Nasıl işler? Fermağa barıp çalışın, Stroykağa barıp çalışın. Ana bile yerler. Daje bizde şoförlar bar edi, olarnı işke almaz ediler. Slesar qoyar ediler. Nu, bizim uje büyük adamlarnı. O qadarlıq. Soñ bu bir on yıl içinde, işte, beş, beş-on yıl içinde bizimkiler körsettiler, kim olğanın qırımtatarlar. Soñ bizim direktorımız Çufut edi. O başqa başqa köznen baqıp işte yardım etip başladı. Tatarlarğa işlerin nu yahşı yerlerini vermege başladı, aylıqlar olğan yerlerini başladı vermege. Onıñ içün KGB evlerimizde er kün kelip baqar ediler. Uçastkovıy er kün kelip baqar edi, ne yapayıq, qanday çalışayıq, işten ne işten Demek siz qaytqanda. böyle Kontrol tübünde ediñiz. Da, postoyannıy kontrol, postoyannıy kontrol. Nu, biz çoqsun, çoq şeylerni bilmez edik, körmez edik, añlamaz edik, bala olğan içün. Uje, nu, babam er vaqıt aytır edi, sögünir edi ükümetke işte. Peşman etmedi kelgenine, amma şu, bu iş taraftan bu Aytqanlarına bu uçastkovıy er vaqıt kelip, soraşıp, evge kirip. Böyle bir psihologik basqı edi demek. Da, psihologiçeskiy davleniye. Asılda nasıl duyğular edi? Siz ağnar ediñiz, Qırımda siz böyle işte beş-on qoranta, bütün halq sürgünlikte. Duyğular nasıl edi bu aqta? O yıllar az, bizim kolhozda da bizim sekiz adam, mında başqa köyde beş qoranta bar edi. O vaqıt milletimiz birlik edi millet içine. O qadar, потому что все ravnıye bıli. Biz bilir edik, babam, anamlar bilir edi bu bu mahallede kim yaşay, qaç qoranta yaşay, bir şey kerek olsa edi, telegramma yiberir ediler. Çareleri yoq edi, maşna, maşnanen barıp bir soramağa, telegramma yiberip sorar ediler, nasılsız, ne kerek, nasıl yardım kerek. Kim, nu, o vaqıt ükümet evler berer edi tatarlarğa. Nu, qorantalar balaban edi, nu, sovhoznıy, pereselençeskiy evleri kiçkene edi, eki sofa. Onıñ içün soñ stroykalar başlar edi tatarlar. Bir köyden bir köyge varıp yardım eter ediler. Çünki yoq o şeyler, конечно, o vaqıt çoq. Ne içün bu şeyler bitti, nasıl tüşünesiz? Men hatırlatam, men de ufaq edim o vaqıt, Qırımğa böyle halqımız azat olğan yılları, sekseninci yıllarnıñ soñusı, doqsan seneleri başı, böyle halq birlikte edi er vaqıt, yardım ete edi bir-birlerine, böyle Evler beraberlikte qılına edi, şimdi ise, soñki yıllar, şimdi aytmayım, böyle biraz halq suvunıp başladı bir-birine. Bilesiz, Özbekistandan o vaqıt Sovet ükümetinde bogatıy, bednıy ne byl. Episi bir, na odnom urovne, da, episi bir edi işte. Episi yüz kumuş qazanır ediler aylıq, 200 kumuş qazanır ediler, episini öyle yaşar ediler. Onıñ içün merhametlik edi. Bu millet, bu adamlar sürgünligini kördiler. Onıñ içün olar bir-birine yapışır ediler. İsteder yardım körsetme, soy-sopnı qıdırıp, özlerini çekmege yani. Na sürgünlikke tüştiler, bir barak içinde yaşağanda, bir şorbaçıq da, bir şorbaçıq pişirgende, a o balaçıqlara bir baqmaz edi, seniñ balalarıñ baqsın, başqa balaçıqlarnı aşattırmağa. O vaqıtta biz kelgende de öyle şey edi. Soñ kelgen, keçken yıllar uje doqsanıncı senesinde Çoqluq başladı kelmege. Uje o vaqıtlarda adamlar paranen keldiler. Biz. Özbekistandan kelgende cöbümizde 500 kümüş edi. Vot men, etot, babam anama ayttı, 500 kümüşimiz qaldı işte. Bu 500 kümüş, nu, işte, beş ayın aylığı. Ebet. Vot, 500 kümüş ne qoranta baqa, üç balanı baqacaqsıñ, yoqsa ev quracaqsıñ. Onıñ içün o vaqıtlar ana bile keçti. Soñ doqsanıncı senesi kelgende tatarlar başladı kelmege, uje yollar tikarançıq açıldı, 20 yıl içinde, 20 yıl keçti bizim etot samıy, uje yollar açıldı, adamlar paranen keldiler. Soñ paranen kelgen soñ, a bu özbek mentaliteti bizim halqqa qaldı o vaqıtlar. Uje Nu, menim aqçam bar, sen, men bayım, sen fuqaresiñ, öyle şeyler başlandı. Yavaştan, yavaştan körmege başladıq. Edem ağa, endi siz ayttıñız bizge, Qırımda, Canköyde, Canköy vilâyetinde yaşağansız. Amma nasıl oldı ki, siz Qırımdan Novoalekseyevkağa köçtiñiz? Bu neden bağlı edi? Men oqur edim, armiyadan keldim. Na statsionar kirdim oqumağa, soñ anam keçindi, keçtim na zaoçnıy. Zaoçnıy keçkende usloviya qoydılar, işte, nu, çalışmağa kereksiñ po spetsialnosti. Ya agronom plodovощеводства, spetsializatsiya vinogradar. Soñ Qırımğa unda-mında bardım, bir kimse işke almadı. Что даже isteseñ, idi raboçiy, mı tebe dadim bumagu, что tı brigadir. Nu, maña o kelişmedi. Soñ direktorımız yahşı adam edi, işte, yardım etti, davay men saña bir, nu, hot işke kir, soñ men seni alırım. Öyle de çıqtım, işte, Qırımdan. Nu, ayttı, 60 kilometr mında, Canköyde, işte, öyle de Mında kelgen soñ. Aqyardan Aqmescitke qadar. Da, da, da. Öyle de keldim soñ, ana, apayımnen tanış olduq. Nu, uje tanış bilir edik, uje körüşken soñ, uje anam da, ramet olsun, canı er vaqıt aytır edi, er vaqıt qorqar edi. Nu, nas, ana-baba episi öyle işte, bugün balalarımız içün baqayıq işte, özüniñ milletini olsun dep, özüniñ, özüniñ halqtan musulman olsun dep. Onıñ içün anam er vaqıt aytar edi, davay evlen, men de raat olayım dep. Ana, Gülnaranen körüştik, işte, evlendim. Evlendik, ayttıq, anca mında oturayıq, ya bu işlerni bitirelim, soñ keçerik Qırımğa yaşamağa. Öyle de çekip qaldı bu Alekseyevka içinde, işte. Asıl da ne taacipli, Novoalekseyevka olsun, Herson vilâyetiniñ diger qasabaları olsun, Öyle körem, qırımtatarları mında çoq. Tarihiy böyle nasıl oldı da, mında o qadar vatandaşlarımız yaşay? 68-nci yıllar, 67, sekizinci yıllarda, birinci verbovkalar başlağanda, tatarlar bellidir, yol açılıq qorantağa, Qırıma, Vetanğa, i başladılar ondan turıp çıqmağa kelmege, bu komendantskiy ças ubrali. O vaqıt i tatarlar yolğa çıqtı Qırıma dep. Çoqusı keldiler Qırıma, Qırımdan vısılka yapıp gene qaytarır ediler, Qırımdan çıqarır ediler o adamları. Nu, milletimiz belli, nu, Qırım yanına uje, uje Özbekistan degil de bu, Qırım yanına dep, bizim, bu da bizim topraqlar dep, işte, mında evçikler alıp, mında toqtadılar, işte. Soñ soy-sopları başladı kelmege, Qırıma yibermez ediler o vaqıt. O vaqıt, doqsanıncı senesinde toka Qırım, Qırım bolее-menее açtı, что mümkün mında barıp yaşamağa. A o qadar o 68-nci, doqsanıncı, почти 30 yıl keçti, 25 yıl keçti. Çoq, çoq qoranta mında keldi. Tüşünip, bir kün açılır Qırım, Qırımğa keterek, özümizniñ Vetanımızğa kirip. Öyle de qaldılar işte, bir yerde adamlar, büyük adamlar qart oldılar, Yaş soyları köterilgende, öskende, ay, siz varmız, balalarımız, biz bundan yardım eterik size dep, onıñ içün öyle de qalıp gitti işte milletimiz bunda. Qırımğa yol açılğan vaqıttan soñ, seksen, doqsan seneleri, mında yaşağan yerli sakinler, vatandaşlarımız Qayttılarmı Qırımğa ya da devam ettiler mında? Yoq, çoq, çoq qorantalar turıp kittiler Qırıma, köçtiler, evler qurıp, onda çoqusı onda kitti. Uje balaları, babaları, anaları çoqusı qaldı, a balalar çoq qoranta köçti Qırıma yaşamağa. Tikarançıq, men bellesem, o vaqıt Meclis tarafından olar aytır ediler, keliñiz Qırıma yaşamağa, amma Bunda da baylıq yoq edi o vaqıt. Bunda kelgen adamlar, olar bay yoq ediler. Episi qaraydır işte. Çalışırlar, qazanıp qorantaları baqmağa. Uzbekistandan kelgen adamlar onda evlerini satıp, bir-eki kapiklernen paranen keldiler yaşamağa, Qırımğa qayttılar. Onıñ içün bundan adamlara turmağa onda ketmege qıyınca edi. Ve men bilesem, bu duyğu edi, Qırım yaqın da, Da, da. o içün o vaqıt. Uje ekincisi o. Birincisi, şto Özbekistandan keldi, o evini sattı, keldi, bir-eki kapik etot samıy, ev almağa çaresi bar edi, ev qurmağa çaresi bar edi. Amma bunda yaşağan soñ, bunda yaşap, o balalarını evlendirip, evlerini qurup, Nasıl şeylerni taşlap ketecek edi? Bedava berip, uje bir kere Özbekistandan bedava berip milletimiz qayttı bunda. Bundan da Birinci sefer bedava taşlap Qırımda sürgün olundı. Da, vot, soñ bundan da bedava bunda evlerini qaldırıp Qırıma dep qaytmağa episi, episiniñ çaresi yoq edi o qadar. 2014 senesinice qadar Canköyden ğaliba Novoalekseyevkağa böyle elektriçka, tren qatnay edi. Da. Ve işte eki saat içinde sen. Bir saat içinde, bir, bir saat 20 daqqa elektriçka kelir edi Canköyden Alekseyevkağa. Onıñ içün çoqusı öyle de qaldılar işte, уже qart adama qıyın köçmege, no, balalarını yiberir ediler, yardım eter ediler. Amma men bilesem, Edem ağa, böyle tarihke baqsaq, Qırım hanlığına, devletçiligimizge qaytsaq, tek Qırım yarımadası degil edi hanlıqnıñ topraqları, bu, bu Ukrainanıñ cenübiy topraqları da Qırım hanlığına bağlı edi ve bellesem, böyle tarihiy bağlar qaldı. Yoq, bu, bu Qırım topraqları edi. Bu tarafı Zaporojye tarafı, Odessa tarafı, onı daje bugün eski, da, Hacıbey, Toqmaq, vot, bu, bu, bu yerleri episi edi Qırım topraqları. Bu Sovet ükümeti öyle çezdi, işte, Qırım dep Qırımnı çetke aldılar, a bu topraqlarnı Ukrainağa qaldı, işte. A bu bizim, bizim iskonnıy bizim topraqlarımız. Onıñ içün. Bunda yaşağanda, Qırımğa qaytqanlar, amma kirip olamağanlar mında yaşap başlağanda, olarnıñ sayısı çoqlaşıp başladı. Yerli sakinler Ponayehli dep böyle Laflar, qarşılıqlar yapmadılar, nasıl mında bu vilâyetlerde qabul et? Yoq, o qadarlıq yoq edi. Nu, birinci yıllar, mında tatarlar köçken soñ, balalar kelgençe, uje bunda kelmedi, kiçkene balalar, uje bunda on sekiz, on doquz yaşına balalar keldiler, 16 yaşına uje özüni tutmağa bilir ediler, özüniñ qolun körsetmege, özüniñ sözüni körsetmege, aytmağa Olar uje çaresi bar edi. Birinci yıllar da qıyın edi, amma mında tatarlar birinci yıllardan, vot bu birinci yıllar kelgende pek olar splочennost takaya была. Bir qora, vot men aldım ev, kelgen adamları evleri yoq, aqça, o qadar aqça yoq ev almağa. Menim evlerimce üçer, beşer qoranta yaşar ediler. Öyle bir o şeylerin keçtiler. Amma bugün ne oldı milletinden? Aqça duydarmı? Bilesiñ, Seytumer, bizde vot niçün biz yürekten Qırım, Qırım dep yüregimde içimiz yanay? Biz Qırımda östük. Biz Qırımnıñ balalıqtan kördik biz. Biz er şeyni balalıqtan keçe. Bunda şimdi bugüngi yaşlar, Qırım, Qırım işte. Olar bunda doğuldı. Olar añlamay çoq şeylerni. Çoqusı añlay, amma çoqusı da añlamay bir şeylerni. Olarğa Qırım, Qırım işte. Barabir o. Bunda yaşamağa yoqsa Qırımda yaşamağa barabir. Vot nas bugün Turciyada 5 million qırımtatar yaşay, diasporası yaşay da. Neçün olar Qırım açılğan 90 senesinde, neçün olar özleriniñ balaların yibermediler bunda? Evlendirip, siz Qırıma yaşayacañız, ev qurup, neçün o şeylerni yapmadılar? O vaqıt yapsaydılar, belki bugünki bu alımızğa, biz bu alğa qalmaz edik belki. Refat ağa er vaqıt aytır edi. Çoqsı men Refat ağanen çoq, episinen çoq Refat ağanen laf eter edim bu şeylerni. O er vaqıt aytır edi, Türkiyedan tatarlar kelgende, balalarıñıznı yiberñiz mında. Kelsin balalarıñız, bunda qoranta evler qurıp yaşasınlar Qırımda. Vetanımız da o. A biz ana Özbekistandan keldik, biz üç biñ, 300 biñ, 200 biñ millet, millet az o. Biz kak protiv takoy maşinı možem protivostoyat? Amma ne olsa da, bilmeyim, böyle duyğular peyda ola. Allanıñ yardımınen ne qadar duşmanlarımız bizni yoq etmege isteseler de, Olarıñ yolları açılmadı ve halqımız bar edi, bar ve inşallah olacaq. 49 senesinde bizim milletimiz sürgünlikke yibergende bir kimse be urslar bellidirse, olar milletni çıqarırıq, şimdi olar bir vaqıt qaytmazlar özüniñ vetanımızda. Amma milletimiz bir, birlik edi milletke. Çare, birinci çare tapıldı 68-de, 90-ncı senesinde bugünge qadar işte millet yavaştan-yavaştan qaytır edi. Qayttıq же. Episini körsettik biz, qayttıq, milletimiz qayttı. İnşallah bu künler de keçer, bu okkupatsiya vaqtı da keçer, Qırım qırımtatarlarnıñ olacaq, o bizim Vetanımız. Biz, amma bugün bizge birleşmege kerek. Soñ biz epimiz qaytarıq Qırımğa. İnşallah öyle künleri, Alla versin, öyle o künleri körip, Evge qaytmağa nasip etsin epimizge. Balalarğa türmelerden çıqıp, evlerge, qorantaçıqlarına qaytmağa, bizde de bundan çıqıp, Qırıma, Vetan dep, Vetanımızğa qaytmağa Alla nasip etsin. Ağır hasta insan Edem Bekirov Putinniñ apishanesinde aman-aman 300 kün bulundı. Bu künler ve geceler devamında neni kördi, nasıl sınavlardan keçti ve boysunmamaq içün oña ne yardım etti? Edem ağa, 2018 senesiniñ on ekinci dekabr künü Qırımnen Ukraina memuriy sıñırın keçkende sizni toqtattılar ve neticesini epimiz bilemiz. Asıl da neden de başlandı ve nasıl olğanını bizge tafsilâtlıca ayta bilesizmi? Sabah ketkende taksinen oturıp Aqmescitte istedim, on altısına Dekabrniñ on altısına Kiyevge ketecek edim na operatsiya, stentirovaniye. Soñ belledim, nu, barıp qaynanam mında yaşay, bir balam mında, torun mında, işte, barıp sağlıqlaşmağa istedim, bir gecelik, işte, ondan qaytqanda srazu kelip poyezdğa oturıp Kiyevge ketmege istedik. Ketkende toqtattılar, pasportımnı aldılar, işte, biz maşina içinde dört adam edik. 20 daqqa keçti arası, pasportını olarnıñ qaytardı, bularnıñ balalarnıñ pasportını, menim qaytarmaylar. Soray, soradım, в чем проблема? Не, проблем нету, проверяем документы. Сейчас вам отдадим. Soñ bir saat keçti, gene этот самый. Sorasam, ждите, сейчас приедут. Nu, men añladım уже. Artqa da yol yoq, только ögge ketmege kerek işte. Soñ bir-eki saattan keldiler, FSBşnikler keldiler, işte, vagonçikni, vagon içine kirgizdiler, pasportnı alaylar, паспорт фальшивый. Я говорю, как он может быть фальшивый, говорю, если я его получал, говорю, в госструктуре, говорю, я сам не печатаю их. Проедем в это, Симферополь, мы там вам все расскажем. И автобус içine oturdı, busik, avtobusqa oturdıq. Bala Mamedni de istediler almağa. Men soñ başını çevirdim, говорю, bu bala ne? O taksist, говорю. O olmasaydı, başqa olur edi, говорю. Oğa ne farqıñız bar bu balanı tutmağa? Soñ bu denesi qayttı, bir 15 daqiqadan keldi, говорит, водитель, говорит, вы свободны. Avtobus içine oturdıq, işte kettik, Aqmescitke сразу FSBge ketirdiler. Aqşama qadar tuttılar onda. Анализы, мазки, все это взяли незаконно. Soñ aqşam VMS, да, возле Куйбышевский рынок, там VMS есть. Onda alıp kettiler gecelik, onda keçirdim. И предъявы не предъявляет никакой. Onda gecelik yattıq. Soñ ekinci saba, ekinci kün sabah FSB ketirdiler, onda уже ayttılar, вы обвиняетесь, статья 222, часть первая, и статья, часть, этот, часть первая, пункт второй и часть первая там, по двум статьям, короче. И merhametke alıp kettiler, 2 месяца срок дали. И türmege alıp kettiler, в СИЗО. Onda kelgen soñ, я belledim, я говорю, у меня, говорю, инвалидность, удостоверение, все, говорит, soñ начальник тюрьмы keldi, этот, Бережной. Говорит, мы вам камеру предоставим с видом на море. Я говорю, с видом на море я могу только дома смотреть. Öyle de этот самый, soñ завели спецблок. Onda alıp ketkende, kirgende Ruslan Trubaç, Feodosiyada, o da edi. Уже bekler edi. O da o bilmedi men kelgenim. No уже qapını açqan soñ körüştik işte. Onda eki ay i poşlo prodleniye, prodleniye. Birinci sefer beledim, a şimdi baqarlar işte, yiberirler. Ruslan ayta keldi de, sen kadam, govorit, çoq etot samıy, işanma olarğa, bir yıldan soñ yiberirler, bekim da yiberirler. İnanmadım men oğa soñ. Asıl da sizni anda tutqanda, bilmeyim, sizni işbirlikke ya da olarnen işbirlikke, ya da, bilmeyim, bir şeyler olar içün yapmaq, öyle isteklernen teklif etmedilermi? Ettiler, birinci künden başladılar etmege. Ne istediler sizden? Na dogovornâk s nimi, na soglaşeniye. Şto takoye soglaşeniye? Sledovatel nas aytı, podpişi sotrudniçestvo, i mı tebe, govorit, domaşniy arest delayem, bolnitsu položim, işte, ana bile. Ya govorю, za što ya, govorю, dolžen delat s vami soglaşeniye, esli ya, govorю, ne soverşal to, što na sebâ brat ya niçego ne sobirayus, niçego ya s vami podpisıvat ne budu, govorю, ya znayu vaşı strukturı, govorю, ya govorю, ya niçego podpisıvat ne budu. Nu, vı je ponimayete, što vı dolgo otsüda ne vıydete. Ne vıydu, znaçit, tak Vsevyşnemu ugodno. Öyle de etot samıy. Nedir soglaşeniye? Soñ kâğıt verecekler, što Çubarov maña ayttı, što men barıp mında zapravka bar, patlatmağa. Lenur İslâmov maña vzrıvçatku dal, i poşlo vot eto vsö. Mında nasıl men mantıq körem, olar isteyler qırımtatarların böyle bir cinayetçi kibi köstermege, prestupnik kibi, ve öyle insanlar qıdırmağa isteyler, kim olarnı isteklerin Tasdıqlar, olarnı sındırıp, işte, böyle işke. Olar ne içün se, o vaqıt Meclis lafı, Meclis priznan kak terroristiçeskaya organizatsiya, ekstremistskaya organizatsiya. Onıñ içün olarğa kerek edi adamlar. Dokazatelnaya baza. Kak dokazatelnaya baza, da, çto na samom dele Meclis est ekstremistskaya organizatsiya. Nu, men yapma, yazılma, qolum bermegen soñ, olar añladılar, çto nado do kontsa idti, olarda toqtamağa çareleri yoq olarnıñ. Onda töpeden ne aytılar, onı yapaylar olar. Doğrumı, doğru degilmi, olarğa barabir. Tahqiqat izolâtorında, SİZOda nasıl bu on ayıñız keçti? Aman-aman on ay anda keçirdiñiz. Da, poçti yarımsını spetsbloke, birinci Ruslan Trubaçnen oturdım, soñ Servernen Mustafayevnen oturdım. Soñ uje hastalıq çıqarğan bastı. I sançast, sançastqa köterdi. Bekir ağa degirmenci çıqtı, o же sançast o çıqa, onıñ yerine meni qoydılar işte, keçirdi. Soñ onda уже oturdım, soñki künge qadar onda oturdıq. Er kün psihologiçeskiy da. Bunda spetsblokta oturğanda progulka yoq edi, banâ yoq edi, soñ Na etot, kabinetlerge çağırmaz edi vsâçeskimi putâmi. Na insulin posadili, ne ne berdi, nas insulin, çto kololi bir Alla bile. Öyle de tutar işte. I uje töpege kötergen soñ öyle de edi, na insulin. Ne ketirir edi, prosto çto özüm er vaqıt baqar edim ne qadar dozirovkalarını ketirgende. Bir kün ketirdi, Onda bir feldşer bar edi, bir apay saroş keldi, şpritsini ketirdi, baqsam, tolu, думаю, interesno, nege o etot samıy, tam yigirmi, nu, eki yarım gramm olacaq edi, şprits tolu. O başını çevirdi, men onı töktim, qaldırdım tikarançıq, ukol yaptım. Soñ añlamayım, bir yarım saat evel kelse, közlerinen baqa da, govorit, Bekirov, kak vı tam sebâ çuvstvuete? O belli edi, men polnostyu ukolnı yaparım. Eto je koma, yoq ettirmey istediler o vaqıt. Asılda olar qorqmay edilermi? Siz er kesge belli ne qadar hastalıqlarıñız bar, 16 ilâc künde içe ediñiz. Olar sizni böyle şaraitlerge qoyıp, tahqiqat izolâtorında, SİZOda, sizni, Alla saqlasın, ölümge ketirerik dep bu insannı qorqmay edilermi? Ya da olarnıñ maqsadı böyle edi, sizni yoq etmek? Qol vermegen soñ, olara uje barabar edi. Ölsem, ölmesem. Eger de, misal, Alla saqlasın, öyle olğan olsa edi, o bütün dünyağa çıqar edi, olardan. Net, skazali bi, nalojil ruki na sebâ i vsö. Demek, o qasaplardan başqasını beklemek kerekmey. Yoq. Siziñ yaşayışıñız Servernen olsun, Ruslan ağa Trubaçnen olsun, o künlerni nasıl hatırlaysız? Bu. Ruslannen, Servernen oturğanda, vot, banâğa yibermez ediler, da, çıqarmaz ediler, onda, onda kirmege menim çarem yoq edi. Bu balalar er aftada üç kere yuvunır edi mında. Bu balalar artından cıştırır ediler, pollarını yuvıp, suvunı azırlap, er şeyge yardım eter ediler. Bu, bilesiñ, Naverno, kaden o qadar yapmaz bu balalar yapqanını. O qadar çoq iş yaptılar olar, o qadar Alla yoluna öyle adamlarnı yiberdi. Alla olarğa sağlıq versin, uzun-uzun ömürler versin. Serverge tez cerrahından çıqıp evge nasip etsin evge qaytmağa, Server, balalar, qalğan balalarnı. Bizim musulman balalar söz aytmağa çaremiz yoq. O qadar merhametliler olar, o qadar yürekleri temiz. Asıl da, siz endi tahqiqat izolâtorında olğan vaqıtları böyle cemaatta deñişüv meselesi köterile edi. Asıl da ümütiñiz bar edimi bu, çünki odan evel Ahtem ağa Çiygoznı ve İlmi ağa Ümerovnı böyle deñişüv meselesinen azat etken ediler. Siz bu deñişüvge ümüt ete ediñizmi, yoqmı? Yoq, ümüt etmedim. Uje soñki Merhamege alıp kelgende prodleniye было. Qızımnı çağırdım, keldi akvarium camnıñ yanına keldim, qızım, men uje, naverno, bundan çıqmam bir vaqıt. Ölsem, belki yiberirler bundan, çıqarırlar bundan. Alekseyevkağa alıp ketme, daje qasevet çekmez, anda Canköyde anam-babam yanına kömersiz. Men uje, uje soñki vaqıtlar voobşe yüregim, uje oturıp yuqlar edim. Uje o qadar ağır edi. Soñ balalar qıçırdılar, bizim taraf balaları qıçırdı, Edem ağa, azırlanıñız, evge qaytacamız. Men же işittim, morâklarnı yiberecekler. Men govorю, ya je ne starpom, govorю, menya ne otpustят, govorю, kadam ya, govorю, nada mında qalıp uje qalacam. Yoq, govorit, azırlanıñız, govorit, laf çıqtı, siz yiberecekler, na obmen poydete. Nu, vse ravno işanmadım. Uje Moskvağa alıp ketkende añladım, çto uje kak obmen. Bir şeyler olacaq. Bir şey olacaq, da, uje v aeroport samolötqa oturğan soñ, bu bala ayta, govorit, vas na obmen, следователь, который vez menya, o ayttı, govorit, Vas na obmen, govorit, esli vam çestno skažu, govorit. I neçün onda eki aftadan onda oturdıq, Vışinskiy, mne je na Vışinskogo pomenyali, o beklediler, ego kak na, nu, srok dadut emu. Vışinskiyni Sentsovğa degilmi siz? Yoq, men na Vışinskogo menya pomenyali. Köresiz, Edem ağa, siz eñ deñişken adamlarnıñ qıymetli ekensiz. Da, da. Öyle de, etot samıy, onı bekledik, işte, nu, Vobşe daje umut etmedim ondan çıqarım dep. Men daa bugünge qadar inanmayım şu evge qaytqanım. Asıl da bizim balalarımız özüni, siz olarnen bazılarınen körüştiñiz. Episinen почti körüştim. Episinen. Özlerini nasıl bu apishanede tuttılar ve özüni nasıl kösterdiler? Bu sistem, nizamğa olsun, bu işğalcilerge olsun nasıl özüni kösterdiler? Bir olarnıñ Bir lafnen mümkün aytmağa, nasıl olar özlerini tuta? Olar istinniy musulman balaları, istinniy qırımtatar balaları. Özüni tutqanda ana bile tutar eder. Oları, olar boysunmağan balalar. Olarğa Alla sağlıq versin, sabır versin. Alla yardımcı etsin, olarnı ondan çıqmağa nasip etsin. Evlerge qaytıp, qorantaçıqlarını baqıp, balalarını östürip. İnşallah o künleri de körmege isteyim. Bu deñişme olğanda birinci duyğularıñız Borispol ava limanına kelgende nasıl duyğularıñız edi o vaqıt? Beledim, yüregim toqtaycaq. Öyle na emotsiyah, naverno, samolöttan tüşkende men daa inanmadım. Biz özü de töpege köterildik, samolötke oturdıq Moskvada. Köterdik, soñ stüardessanı çağırdım, sorayım ondan, biz uje Rossiyadan çıqtıqmı, Ukraina tarafına keçtikmi? Men er vaqıt belledim, şimdi raketa artımızdan yiberir, yoq ettirir bizi epimizni. O qadar etot sam, içimden öyle qasevet bar edi. Amma Allağa şükür, kelip çıqtıq. Tüşken soñ prezidentnen körüştim, uje yaramay oldım. Yahşı da Eleonora yanıma edi, işte, Eleonora çıqar meni bundan, yavaştan, yavaştan çıqardı. Soñ onda doktorlar keldiler, bir ukol yaptılar, işte, özüme keldim. Bugünge qadar işan, inanmayım, şto men evdeyim. Daa başım añlamay o şeylerni. Nasıl olup. Qanday edim, hatta Server er vaqıt aytır edi, Edem ağa, sen qasevet çekme, olar saña bir şey yapmazlar, Alla, er şey Alladan, Alla istese yarın evge qaytırsıñ, dep er vaqıt aytır edi. Men de soñ следователе, на следственное, men er vaqıt aytam, говорю, не вам мою судьбу решать, говорю, Всевышний мою судьбу решает. Говорит, ну ты же знаешь, говорит, с ФСБ никто живой не выходит. Я говорю, а я выйду, говорю. Мне, я говорю, под защитой Всевышнего. Почему это ты, именно ты под защитой Всевышнего? Я говорю, я хаджи, говорю. А тот человек, который хаджи, говорю, Аллах никогда не обидит, не оставит посреди дороги. Говорю, он обязательно его будет оберегать до последнего минуты. Bu qadar вот öyle şeylerni aytıp çıqtıq işte. Soñ İslâm er vaqıt aytır edi, говорит, Edem ağa, ты, говорит, оловянный солдатик, не сдался ни разу, говорит. Advokatlarım da yahşı, çoq sağ olsunlar, bayağı iş yaptılar olar. Ladin, İslâm bayağı iş yaptılar. Sağ olsunlar. Milletke sağ olsunlar, dünyağa sağ olsunlar, bu qorantamğa sağ olsunlar. Balalarım, apayım episi çapqaladar, qıçırdılar er yerde, çare olğan yerlerde aytıp çıqtılar işte. Медийным сделали, onıñ içün belkim de bu taraftan da yardım edi. Milletimizge çoq sağ olsunlar, çıqıp fleşmob, mleşmob ep şey er yerde çıqıp aytır ediler. A bu merhame olğan vaqıtlarına bu sudyalar qorqar ediler. A o merhameniñ tübüne cemaat kelgende, Allahu akbar qıçırğanda, olar aş başını ana bile saqlar ediler. O şeylerni de kördim. Ana bile balalar qıçırıyor, biz Server, Seyran, biz epimizni bir kün alıp kettiler na продlение. İ etot samıy Verhovnıy Verhovnıy sud. Soñ merhamege ketirdiler, çıqtıq, bir kimse yibermeyler. I kriçat, çıqar yandan qıçırıyorlar böyle, Allahu akbar! A o sudya rısa başını ana bile yiberir edi. Prokuror vot tak sidel, vot, ana bile başını çevirip oturdı. Olar bizden qorqaylar, bizim milletten qorqaylar. Boysunmağan balalardan ise milletimiz kelgeni er vaqıt aytır, Server aytır, çoqusı keliñiz, qorqmañız. Nu, maşallah, cemaatımız kelir edi. Nu, v osnovnom, çoqusı Krımskaya solidarnost, koneçno, maşallah olarğa. Bugünki künge qadar Putinniñ zindanlarında yüzge yaqın qırımtatarları daa tutula. Elbette ki, olarnı bir kimse bir vaqıt qaldırmaz. Olarnı azat etilmesine bütün halqımız areket yapa. Amma nasıl yollarnen biz olarnı çıqaracamız, bularnı tapmaq kerektir. Edem ağa, azat olğanıñızdan soñ ömrüñiz nasıl deñişti? Er şey deñişildi. Çoq şeylerni añladıq. Añaldı. Çoq şeyler, çoq şeylerge közlerimiz açıldı. Baq, kördik işte, nas bu millet, Rusiye ükümeti nas olğanını. Nas bizim balalar azatlığa oturıp, bir şey yapmayıp, öyle türmelerden çıqmağa çareleri yoq. Onıñ içün dünya deñişildi. Er şey. Bu adamlar boş laf aytqanda nervalanayıq. Boş laf aytmağa kerekmey. Aytqan soñ yapmağa kerek. Episi ögrete buña, bile yapmağa kerek, bile yapmağa kerek. Amma bir kimse bir şey yapmay. Aytqan soñ yapmağa kerek. Bu şeylerge çoq, pek közlerim açıldı. Bizim içlerimizde çoq adam bar, boş laflarnen qıçırıylar. Piar dep, televizorden, internette özlerini körsetmege isteyler. O, boş adamlar. Adam istese bir şey yapmaya, alıy yapay, bir bir kimsege baqmayıp, bir şeyge baqmayıp yasay, soñ onıñ soñu körüne işte, işi körüne, yapqan işleri körüne. Şimdi, Allağa şükür, siz azatlıqtasız, amma yüzge yaqın daa bizim vatandaşlarımız apiste buluna ve ne qadar laflar endi devlet tarafından eşittik, deñiştirecemiz, deñiştirecemiz ve mında böyle sual peyda ola, bu ukrain tarafı yetişkeni kibi yapmayım, bu mesele çezilsin dep, ya da Rusiye aselet bizim vatandaşlarımıznı, bizim ağalarımıznı cibermege istemey? O birinci Rusiye millet adamlarını satıp alay. Это называется по-русски торговля людьми. Ana, balalarını aldı, qapattılar. Soñ Ukraina ükümetke Qırımğa suv beriniz, bunı beriniz, bunı yapıñız, bu, bu şeylerni yapıñız, biz soñ siziñ balalarıñız, adamlarıñıznı yiberirik. Bu torgovlâ, alış-veriş oluy. Onıñ içün bizim milletke bugün birinci milletimiz köterilecek. Millet köterilse, er yerde aytılsa, er yerde miting yapmağa kerek, posolstvo prezidenta, er yerde varmağa kerek. Kötermege bu laflarnı kerek. Biz mediyno kötermege kerek. Dünya işitsin bizi. Biz beş, on adam turğandan faydasını körmeyik. Milletimiz tursa, azı başlarımız tursa işte. Bu ükümetniñ ayaqqa köterip, olar bizim adamlarnı çıqarmağa mecburlar. Olar Ukraina ükümet, ükümette yaşar edi. Onıñ içün bu Ukraina bugün taşladı bizim balalarımızı. Olar o qadarlıq bir şey yapmaylar. Bu soñki obmen keçirgende bir tatar balası tüşmedi, bir danesi tüşmedi. Bizim Ukraina ükümet bir şey yapmay, doğrusını aytsaq. Biz de bir şey yapmayıq, ükümet de bir şey yapmay. Biz de bekleyik, ne bekleyik, bir Alla bile işte. Biz çıqmayıq, bir yerde miting olsa, bizimkiler çıqmaylar. Merhamelerniñ tüblerine çıqmaylar adamlar. Çoq çıqsalar, er şey köterilse, dünya köterilse, soñ yapar. Asıl siz nasıl usullar, nasıl yollar köresiz böyle bu meseleni tezleştirmek içün? Bu meseleni çezmek içün birinci Yevropanıñ sanktsiya Rossiyanı basmağa kerek. Çem jostçe sanktsiya, tem on poslušney stanovitsya. O bir şeyden qorqmay. O biz az milletmiz, amma o bizden qorqmay. A dünya köterilse, o soñ episinden qorqar. Er şeyni yerine kelip qoyar. Qırımnı da qaytarır. Balalarını da türmelerden çıqarıp evlerge yiberir. Amma dünya işitmey bizi. Biz qıçırıyıq, amma olar işitmey. Olar raat yaşaylar. Olar şey, o şeyleri yoq. Onıñ içün olar bizi çoqusını añlamaylar. Bu aldatçı ükümet er şey ayt, er vaqıt ayttı işte, bizde er şey yahşı, bir kimseni biz timeyik, bu terrorist balalar, olarnı türmege qoymağa kerek. Birinci Rossiya ükümeti, bu birinci terrorist, o dünyanı çevirdi, taşladı. Bir körsetiñiz, bir millet raat yaşaymı bu olarnıñ içinde, olarnıñ ükümetinde? Bir kimse raat yaşamay. Dünya raat yaşamay. Eki yıl içine, beş yıl içine yoq ettirdi, kitti, dünyanı keçirdi. Tolko biz tursaq işte, Ukraina tursa, Yevropa tursa işte, belki de bir şey olur. Ögümizde Edem ağa Qırım. Bir beş-on kilometr Qırım. Asıl da Qırımğa yolnı nasıl köresiz? Asıl da baqıñız, şimdi bazıları aytalar, Rusiye bir vaqıt endi Qırımdan ketmez. Bazıları aytalar, zora bilir. Endi siz nasıl tüşünesiz, ne olmalı da, biz, kim mecburiy şimdi mındamız ve anda böyle baqamız asretnen, ne olmalı da biz anda qaytmağa, Vatanımızğa? Bilesiz, Qırım, Rusiye Qırımğa kirdi bir kün içinde. Bir kün içinde de ondan da yoq olıp kiter. Alla qısmet etse. 44 senesinde bizim milletni Qırımdan çıqarğanda bir kimse unutmadı işte, biz qaytacamız, qaytırıq. Bular bellidir, milletni çıqardılar, ondan işi bitti. Amma yıllar keçti, milletimiz qayttı, Allağa şükür. Bunı da sabır etip, qıçırıp, er şeyni köterip, meydanğa çıqarıp bu işler, Qırım içün laflarnı Qırım da qaytır. Bir kün içinde olar yoq olur ondan. Biz qaytırıq, qısmet olsa. Amma biz qaytırıq o vaqıt bizim millet birlik olsa milletimizniñ içinde, biz millet sen dep, men dep aytmasalar, birlik olsa, soñ Qırım tezceraq qaytır. Onıñ içün biz musulman balalarımız, biz qırımtatarmız, başını kötermege kerekmiz. Bir vaqıt bir şeyden qorqmadıq biz. Bir vaqıt. Bugün de qorqmayıq. Alla qısmet etse, Alla bersin, o künleri köreyik, tezceraq Qırım tatarlarğa qaytsın. Ukraina ükümeti birinci bugün o deokkupatsiya yapmağa çareleri bar. Birinci priznat Krım, Krımsko-Tatarskaya avtonomnaya respublika, eto. Birinci. Ekinci, priznat krımskih tatar korennım narodom Krıma. Soñ yengilcektir bu işlerni çezmege. Onıñ içün Alla versin, Alla bizim adalarğa versin sağlıq, sabır. Alla bir vaqıt küçlerini almasın. Olar milletni kötersin, unutmasın, olarnıñ artınan millet turuy. Bizim millet bunı da keçirir. İnşallah. İnşallah. Balalar da evge qaytır, Qırım da özüniñ yerine qaytar. İnşallah. Bizge. Bizge qaytacaq, başqa bir kimsege, bizim, Qırım bizim. O bizge qaytacaq, başqa bir kimsege qaytmaz o. Edem ağa, öyle taacipli taqdir yollarıñız bar edi. Öyle taacipli yaşayışıñız olıp keçti. Em de Quvanç bar edi, em de böyle ağırlıqlar bar edi. Ömüriñizde eñ aqılıñızda qalğan şeyler nedir? Çoq şey aqılımızda qaldı. Qırımda yaşağanda, bu 90 senesiler qırımtatar adamları Vetanına qaytmağa eñ yahşı künler o künler edi. Biz quvandıq, o vaqıt bizim millet qayttı. Bu birinci, a bu yüregimde qaldı işte. İnşallah, daa bu künleri de körerik. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, biznen bugün bütün kün keçirdiñiz, öz hayat aqqında bizge tarif ettiñiz. Allah siznen razı olsun, sağlıq bersin ve beraber bizge küreşimizni devam etmege Allah nasip eylesin. Allah yardımcı olsun. Allah tezceraq vaqıtlar kelsin, Qırım bizge qaytsın, biz de Vetanımıza qaytıp yaşayıq. Raat-raat yaşayıq, balalarnı östüreyik, toylarını keçireyik. İnşallah. Milletimiz çoq-çoq olsun dep, mında yaşamağa kerek, Vetanımızda. Amin, ya Rabbim, Alla yardımcı olsun. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen bugün sabıq siyasiy mabus Edem Bekirov bulundı. Elliklerde körüşeyik. Halqımız ağır vaziyette, amma nasıl ağır vaziyet olsa da, ümütten ve imandan bir vaqıt ayırılmay. Ümütten ve imandan ayırılmağan halqlarğa Allah çeşit türlü felâketlerden çıqış yollarını tapa, köstere. Unutmayıq ki, Musa peyğamberimiz öz halqınen deñizge kelgende kesilmedi ümütinden ve Allah Taalâ Ümütni coymağan halqlarğa deñizlerni bile aça. Onıñ içün şübhelenmeñiz, inşalla Qırımğa qaytarıq ve Qırım bizim olacaqtır.